Horas madihita salhuna dihamu amanami do inanami nahina holongan aka sude dadana sekolah minggu remaja na poso bulung nang sude aka amanami inanami na pungu hita di bagasam borngino di naloma kalason ima di perningotan di hari hatutubuni Tuhan Yesus Kristus. Las marohata hita saluhutna dina lau mangulupon di bagasam bornginon ima di hatutubuni Kristus. Songon di bagasan buah-buah di hatutubuni Tuhan Yesus. Dame ma di hita saluhutna jala di bagasan holong na siya tuhata matok-tok kita sama sa hita dina laho paduduhon naung tubuh Yesus di bagasang nguluta. Di sialani di lasni rohata di bagasang bornginon sude hami parhalado hakabipi Cimanggis nang hami songon uluani huria do padita fungsional di huriata hakabipi Cimanggis pasahaton selamat hari Natal marihita salhutna. Sai tu hata matoktong mangalendame jala tuma Kristus di bagasang nguluta. Amin. Pamuhai ni parpunguan laho pagalat lini. Nunga tubuh raja ni hadameon nunga tutu ro ibana. Nunga di tonga-tongata ibana. Nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana. Nunga patar pambahena ni debata di portibion di lehon anak Tuhan Yesus Kristus gabi si palua portibion ala nii naing ma dohonotta Pardenggan basa do debata, jala rodi salileng-lileng do asini rohana, mar sudut-sudut donang hasitongana. Ida ma debata Jahoba sadiri madok, ha holongon saling-leleng na hubayan makaholongiho, dibayani di hutogu-togu ho, mar hite-hite asini roha, atong di bagasan lasni roha tahatidak koma. Tung nagodang situtu asini rohani debata tuhita, nunga di pasikop debata baga-bagana tuhita, jala rodi saliling-lilingna do habonaron ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni siapa duai, di tadik kodo sangap nalaho manopor hita na di pardangulanon, asamar sangap ibana marhite ulaon na balgay, atong tada naong di tonga-tongata panodangi nunga hupagalak kami ma lelenon. Masuk mahita tu bagasan ibadah.
Sahat mahita tu acara ibadah, asata para demarohata, tapuji tuhata, sian nomor 56, ayat sada, 2 dohotopat. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Nunga patar hangoluani jala nunga huidahami, jala nunga huhatid dako kami dohot huwaritau kami Tuhamu, hangoluan na sa liling-liling na dilabung ni amay hiyan, jala naung patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiay, ala nang ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami siyan haholomon tuhatiuron, jala di padum hodo hami naholang hiasyakko, gabe saormu se dohotto, goklas ni rohado hami alani, say jalo mahamulateo ni rohanami, naong tinopotmu, marhite-hite anakmi. Amen. Udul mahita. Tapuji tuhata sian nomor 612 ayat sada dohot 2.
matik ni debata di hita di parpungan bodari, ari hatutubu ni Tuhan Yesus, ima sian Roma 12 ayat sada, songonon ma didok disi, nahu apoi mahamu ale yakadongan, marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamu ma daging muna bain pelian na mangolu, na badia, nani halomohon ni debata, ima hadaulato ni namar roha, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na obar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian nomor 167 ayat 2 taba 5. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami, sai marasi ni roha maho mida hamion. Ot Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alan hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gicang doho mangodihon hami, asiroham dihami, saya patotong madihami roha hamalateon tuho. O todi parbadia, pangapul ni namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami Roma ho maingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asin ni roha, say unang tulak kami, say tangihon mahami, ho ali debata ama, anak dohot todi porbadia. Amen. Tabegema bagabagan debata taringot tu hasesan dosa. Musat peak kadolok jala humutal akarobean, alai anggo parasini rohaku, naso tupa musat siakko, jala pada ni hadameku, naso tupa humordit, ninna Jehovah siasiho, hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Hodul mahita. Tapuji Tuhata, sian nomor 30 sia, ayat 5 dohot onom.
hatani debata epistel di parpungan bodari, parningotan ari ni hatu tubuh ni Yesus, tarsurat di ulau ni apostel 10 tolu, mamukasian ayat 20 sada, sahat rodi ayat 25. Dungi dipangido nasida maraja, jadi di lehon debata matu nasida si Saulus, anak ni Sikis marga Benjamin, leleng ni 40 tahun. Maju pangauli si Daud, anak ni si Isai, halo moaki, si pasaut nasa na pinangido ni rohaku. Sian pinopar ni ima di paro debata di halak Israel Yesus, ima si palua na pinarbaga-bagai. Patujolo ni harorona di baritahon si Johannes tu sandok bangso Israel, padidion madokon pawahon roha. Mariak ujung nilakana di dok si Johannesi, dada au nani arop ni rohamuna, dipudiku do ibana, nahurang tamadu au mananggali si patuna, ido sahatna, martua do akan atu mangion hatan di debata, jala naung peopsa. Amin. Tabegema korsian inahanna, diudutian non ina Debora.
Tapuji Tuhata, sian buku Eden nomor 615 ayat sada dohot 2. Tahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na ni hatidak ko ni dungata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon si Maria, na gabi-gabia sato di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pazal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu badatoru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah. Amanai pargogo nasu atu dosani. Di siba ibana pai mamulak sogot tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangul sugu daeng ni halak naung mate, dohot diangoluan nasora suda. Amin. Tabigema kor ina kamis diuditi manang museng kor amahuria.
diuduti makor amahuria.
Dinalau hita mangedehon ima di ende nomor 54 takas mahita paitihut di acara nomor 10 dulu. Nunga roha tu umi nunga tubuh si paluai atong tapuji ma di bata maddok Hasangapon ma di debata na di kinjang, damay ma di tanaon, diang kajol ma panguwani. Musik angon-angonin naon. Holan musik angon-angon. Jongjong mahita salutna.
nunga tubuh si paluai raja ni hadameon, nunga tutu gabe jolma ibana humokop hita, nunga sikop baga-bagan debata sian narobi, tajakon ma ibana di rohata, asa ibana gabe arta na marga di hita, ima haluaon na pinatu panai, jala momos mata tiup pakirimon na tapar hatopoti, ai haposado na marbaga-baga hosta. Amin. Tabigema korlansia diudutian non remaja baru naposo. Diuduti kor remaja.
Tapuji matuhatta sian buku ede nomor 46 ayat sada dohot urutna laos disoma tapapungu peliatta sada A tuhuria sada B tu pembangunan.
Damini di batana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatei. Amin. Horas madihita salutna, dihita salutna na pungu di bagasan bornginon ima dinalaho marningot kita di hari ini hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nah tongon masa dui di 2000 tahun na salpu ima apala di borngin na hulum laos di sido tubuh si palua di hita tamado hita madok moliate tutu hata na bohita di bagasan tikion marpungu jala di bagasan lasniro hata tama hita masih padohan selamat hari Natal di Labuk Tabe dohonot tama di Labuk Tabe sambil hita marsi jalangan selamat hari Natal madi hita. Mau lihat tema di hata barita nauli nagabe ojahan di jamita si pausau sorota di apala parpunguan bodari di parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus imana nenek siang surat panurirang Mika bidu 5 hujah hamasian ayat seda ro di ayat 4 alai anggoho alai Betlehem Efrata namet metudo honian anggo tungpola jujuron tua kahuta maribu-ribu di Juda hapesian hodo harwani nagabe panggonggomi di Israel jala aka haharorwanna sian nahinan sian aka ari narubi saleleng-lelengna dibayani pasaton namana sida sahat rodi tiki pangitubuan nina manubuhon jala mulak pasi-pasi niaka anggina tuaka anak ni Israel alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasaon gogo ni Jahuba marhite-hite hamuliau ni goar ni Jahuba di batana jadi maringan ma nasida ai tibul ma ibana disi rodi aka ujung ni tanoon jala ibana gabe hadameon molo naing ro asur tu tanotta molo naing lutahonon na bagasta akana buluni jadi patindangot tama mangalo ibana pitu permahan dohot welu idu ni jolma ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus apalah di bornginondo sude halakna prosia halak Kristen di Portibion di namarpungu di nalau mangulupon ima taringotu parningotan di ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Odo sada peristiwa na balga di tonga-tonga ni ngulu ni pardalana ni halakna persiaya te. Jala laos ido nang di barita ni simika ima 700 tahun adorang tubuh Tuhan Yesus nunga di hatahon nunga di Papua tu tonga-tonga ni bangsa Israel ujui na tongon di nalau mengadupi ima hamusuon manang aka bangso di nalau mamolati bangsoi ale di tonga-tonga ni paru kilonido di hatahon panuring mikado Papua di huta Betlehem imana di dok nakiningan sada huta na met-met imasian aka huta na beribu-ribu na adong di Juda alai sian hutana met-metido rodo sada panggonggomi di tonga-tongane Israel nagabe nadidok sada sipalua di tonga-tonga ni Portibion sada fakta na nyata dui di hamu akan nahina holongan Papua adorang so tubuh Yesus ima di huta Betlehem ima sada huta na met-met di dok molo jujuron sian aka huta na adong di Israel ujui
Ale tubuh masuk sukun di bagasani. Buasa iko pilito ni debatado. Sada huta na met na so targuar. Na so adung diingot halak. Iko sianido haroroan tubuh. Si palua ima Jesus. Nagabi si palua di Portibion. Isarana mulut sada raja. Sada si palua. Di tonga-tonga ni. Ngolu ni hita jolma na di Portibion. Iko sada diinganan na sangat manian. Na bui tadau ni halak. Na bui sada inganan na masay tabo. Idaun jala bui denggan nang hatubuan ni sada rajai. Ale justru di sido Tuhan Yesus tubuh di sada hutan na met-metate. Asugari tapatudus sate hutan na met-meti. Mungkin rado honom ma di huta dia kahuta hian nate. Asugari bona pasugin di dia menyate hutan na met-met na subui tadaw ni jolma adong namadok asugari tapatudus bet bilehenon songon sipiongot ate umpamana na suadong tadda jolma te asugari tadda muse tutanami di depak ay nauli na di sipautaran memang tadda jolmai ale diamu nahina holongan. Ale di sido dipilit debatado di tonga-tonga namet metido di sido natarguar sedemual di bereng halak ima taringot si palua di tonga-tonga ni Portibion ate. Odo na perjulu naga bisa dari nungan si posuru solon di tonga-tonga ni ngulutta. Dang na ikon inganan na sangat contoh na di Jerusalem na pusat di aka Portibion di hati-hai. Nagabe hutan na sangat na balga na bolon gok aka hariburon di bagasani. Ale justru debata dipilit inganan na met-met. Satu desa yang sangat terkecil di tengah-tengah yaitu disebut wilayah Israel. Dak koloni sodong-songon sada halongan na taida di tengah-tengah hatubuan ni Tuhan Yesus. Isedo nama nopot di tiki Tuhan Yesus tubuh di hati hai. Dang na di bagasan hari buron naro mana pot Yesus. Dang ngadong jol mana manari ngoti tari ngotusia te. Holan aka permahan na di eprataido. Na di Jupangun aka suru-suruanido. Asa di Jupangi lau maho. Tuhuta Betlehemi di sido tubuh si paluai. Pergilah, lihatlah bahwasanya telah lahir bagimu seorang juru selamat di kota di huta Betlehem. Permahan biate. Tang apalah nadidok disuruh susuruani manang dipakai Tuhani do aka nasangap aka pejabat lapatanna isarana di bagasa partikianon ale justru nasotar guar di tonga-tonga ni Portibion ulauna ale di sido dipakai di bata di nalaho menjupakon Tuhan Yesus. Parhapisar siap purba so ditadda ibana di dia luat ni Israel di dia luat ni Bethlehem. Dada halak Israeli nama Jupangi laho mandapot Tuhan Yesus. Ale halak Persia duna sida di luar Israel. Manukun doi bana. Di dia do hatubuan Tuhan Yesus ima si paluai. Nang Raja Herodes nang dibotui. Holan di Joma aka si boto surat akan namalo di tiki. Holan di dok ima di Mika 5 di dok di ayat sadaon. Di dok yang goho ali Bethlehem Eprata mamet metudo honian anggo tungpola jujuron tu aka huta maribu-ribu di Juda laon maho diori mai di Bethlehem ale molonunga jupakko ima si palua manang raja naneng tubui Roma pabua tuau asar rak au marsoba tu ibana alai Roma Tuhani marhiti suruh-suruani babua adong sakap naroa sian Herodes.
Jala gudang do akata tada di bagasani ate. Na terjadi di patupa di bata tanggal hatu buan Tuhan Yesus. Alai sada ipolana naga bisa dari nungan dihita salhuna. Sian mulana na met do haroron Tuhan Yesus nama jakon ale anggo sonari nunga masai gudang jala portibion mandada ima Yesus Kristus ima naga bisi pelua jala daktare tongo 3 miliar mabor nginon halak Kristen halak na porsia iya te dina lo mangulupon nunga tubuh si pelua di tonga-tonga ni portibion odo sada barita na balga di hita naga besi palua do ibana di tonga-tonga ni ngoluta jala nunga tahilala di tonga-tonga ni pardala ni ngoluta songon halak na porsiai marhitesian si palua ido jupak kita ma sada hagogon sada pakirimo na mangulu di bagasan ngoluta jala ido nang di bagasan ngolu tujoluanon tok tong do kita di bagasan pakiri mangulu sian ibana ma jupak kita mana di dok ima sada haluaon manang gugu dok pasu-pasu di tonga-tonga ni nguluta ala ni do las do rohata di bagasan bornginon las ni rohata di bagasan bornginon dan alani lapatanna hirana marulang tahun do hita te songona tapatupa contohna di tonga-tonga ni akahasomalan molo tubuh masa da colma lapatanna marningok manang 10 tahun manang 20 tahun hirana marulang tahun do iya teh dang na hita marningok na marulang tahun hita 2000 marumur 2000 tahun Tuhan Yesus sate alina marningot do hita songo dia maholong ni Tuhanta jalalam tarida ma di tonga-tonga ni ngoluta haluaoni na tubuh di bagasan ngoluta jala idu si bail lasni roha dohot haluaon di tonga-tonga ni perdal ngoluta sonari do tu ari sugut pe ama perbedaan na sukalau suku tu hita ada perbedaan ni na tubuh Yesus dohot tubuh jolma molas ni roha hita contoh nama ulang tahun. Ale orang sedana dapat secara sederhana. Molo hita marulang tahun isanan marpungu hita di jauh manang dia. Ado na tapatupa. Ahado na taedehon. Pasi dohonot tama. Pagalak lilini taedehon ma panjang umurnya. Dungin apa dua ona hama tiup lilinna tapamate lilini ate. Ale molo tubuh Yesus sederion tataringo ti ahama galak lilinna idum bain laki marede ado namate do lilini gabi tapangulu taedehoma malam kudus. Secara sederhana do naubain disi. Bahasa berbeda ya teh. Molo hita colma, molo marulang tahun, tai topi do api lilini ya teh. Ada anggo Yesus nataringoti di bagasan bornginon ikon tapagalak lilinna. Ati bebu do hita teh. Taruh baju satokin tak coba do molo marulak tahun hita buah molo tabagara lina unang tatiu piate bui du hita he asa galak api di tonga-tonga di mulutta jala ternyata segalup tahun galup kita manaringoti tapangolu api di bagasan ede nah tubuh Kristus jala ido tadana mangolu do api nito di porbadiai toktong di nalomano dangi gaduk ngoluta asa unang mitop hapor siau tayate asa unang mitop pakiri motai asa unang mitop nang haholongo ni rohatai maradupon dong atajol ma lumobi diadupan ni debata
Baru dope huboto iya te. Saya upah usor-usor. Ai buasa te marulang tau kita ikon di topi do lili nia te. Ale mula sugari coba hamu isi na marulang tahun marsugut manang na sa minggu nai. Asugari gati hamu do edenai ra adong do na unik na iya te. Asa galak iya te. Anggiat nah galak api i di bagas tentang yang galak nang akahahi pason, galak nang akapasu-pasu, galak nang akan hagogoon mengadopi akan masa di perdalan ini ngolut tahun mate. Nunga tubuh ima si paluai di Bethlehem. Jaladang di Bethlehem be bana lahirate. Ale nunga be di tonga-tonga ni ngolut tayate. Satu tikion. Holanodo na ikon idauta satu dia do hita. Lah pauser-useron las rohata tubuh Yesus di ngolut taon di bagasa perdalan ni ngolut ta odonaneng siang ngolut. Sejauh mana kita menikmati dan merenungkan dan menghidupi Yesus itu lahir dalam hidup kita. Kalau di dalam ayat ini dia lahir diingat karena di Bethlehem karena kecilnya. Tetapi saat ini kita tidak mengenal karena Yesus lahir di Bethlehem. Tetapi kita mau mengingat Yesus yang lahir dalam hidup kita. Dan dia adalah penyelamat bagi kita. Dia nyata, dia sudah memberikan jaminan keselamatan bagi hidup manusia ke masa depan. Dan sebenarnya inilah menjadi makna yang terbesar. Sehingga umat Tuhan, umat yang percaya sampai saat ini selalu mengagungkan di dalam kelahiran Yesus. Disitulah ada keselamatan. Di dalam kelahiran Yesus disitulah ada pengharapan. Di dalam kelahiran Yesus disitulah ada masa depan dalam hidup kita. Alani didok dison di bagasan na didok simika jong do anggui bana. Dalam marmahan mengasahon gogoni Jahoba. Marhite-hite hamulani goari Jahoba di batana. Jadi maringan mana sida ai timbul ma imana disi rodi aka ujung ni tanoon. Tuhan yang kita rayakan pada malam hari ini tidaklah terbatas hanya di Bethlehem. Allah yang kita percaya, yang kita agungkan pada malam hari ini bukan hanya terbatas dalam sejarah. Tetapi Allah yang kita agungkan dalam Yesus Kristus sudah kita buktikan di dalam kehidupan kita bahwa Dia sudah memberikan keselamatan dan bahkan lebih daripada itu Dia memberikan kepastian dalam hidup orang percaya bahwa di dalam Dia ada keselamatan, ada masa depan, ada kehidupan. Sebab barang siapa yang percaya maka dia akan memperoleh sesuatu yang lebih baik daripada Tuhan. Tapuji ma Tuhan tate. Mololas rohata hita contohna hubereng mari hita sude hira gumudang do hita mamakene baru ate. Las rohata ya te, dak na salah ya te. Tada ni parbue ni hapor siaut tado Papua na bahasa do Tuhania te na mangalehon ngolu di bagasa ngoluta mangaleon pos ni roha do pasu-pasu uber gabe mar parbue gabe tahilala ma pasu-pasu ni Tuhani gabe tapatuduhon ima dia kahai baruon marhite na tahilala di ngolut taon ale neng sada madidok molo ta ulup podo tubuh Yesus di ngoluta dada holan aka sian ruhut natarida ale dipangi dulu di bagasan terbukon di bagasan ipola Yesus na lahir na tubuh di ngoluta ikon tubuh mahai baruon di bagasan hapor seaon pakirimon nang holong nireha iman pengharapan kita dan kasih kita kepada Allah dan kita wujud nyatakan di tengah-tengah hubungan kita kepada manusia.
Itulah makna kelahiran Yesus di dalam kehidupan kita. Atong las marohata te di bornginon, dada holana bornginon hita, saat nang marsugut behita, las dorohata te, di bagasa las nirohatai marsugut hita, ro tu gereja, majalo si panganon da siya Tuhani marhite ulon na badia te. Luar biasa te, anggo marsugut di tamu itu hatta do hita marhite ulon na badia te. Pabua ulon na badia imasada si panganon babua nunga di parade tu hatta do haluaon tu hita. Jala nunga di palua hita. Ikon tajalo dia te. Babua natutu situ tudo Tuhan. Yesus natubu di Betlehemi di hutan amet meti nunga patari dahon ima haluaon di hita. Jala marhite haluaon ni ido gabi sada pos ni rohatta lau mandala ni ngolutta muse tujolo ni parda ni ngolutta lumobi hita na mangadopi di aka ngolu nai baru di tahun 2020 na pos rohatta mangasahon de bata mangasahon Yesus na tubuh di Bethlehem ido na mangalen hangoluan dok pasu-pasu di hita atong lasbe marohata babua ibana si palua hita na manoktong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangyang maita. Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus. Maulati godang do di sombarohan nami Tuhan. Marhite hatutu bumi di sido mulani manang bona ni ngulun nami mambotos na sitong sakapmu jala nunga di patari daw ko marhiti dirim imana paluahon hami di bagasan Yesus Kristus marhiti silangi idombani ale Tuhan di namarpung hami di bornginon babua nunga takas holong mi ale Tuhan di hami marhiti Yesus na tubuh di ngolun nami dada hola na 2000 tahun na salpo ale nunga takas huhilala kami Tuhan pakorhon ni holong mi di perdalanan ni ngolu nami do di aka ngolu nami tu aka arinaro namar pos ni roha do hameli Tuhan tok tong do ikon di pasu-pasu hodo kami do di patulus hodo nasa akan narikoti di ngolu nami do nasa sita-sita do pita-pita di ngolu nami di hadapanmu. Ali Tuhan Yesus na tubuh di huta Bethlehem hodo Tuhan nagabisi palua di ganup perdalanan ngulu nami alani ali Tuhan idaummu jala begiommu ma suara ni ganup rohanami Tuhan na pungu di son na sokto kami marlas ni roha huhut di nalahum mangido di tonga-tonga ni ngulu nami baik secara pribadi baik di tonga-tonga di keluarga do tu perdalanan ni ngulu nami tu arina ro ali Tuhan babua hodo Tuhan nami nasai toktong mandongani mangiring-iring do dinalaho mangalehon ahanarikot di ngulu nami hobar tu lomo ni roham atong gabi puji-puji maho ali Tuhan toktong di ngulu nami todi mi mana toktong marturasi asa toktong gok rohanami di bornginon nang dinambar sugut pe hami ali Tuhan gohan nami marhite hami nama jalo si panganon siak koi ali Tuhan babua nunga di sahapoko di hami heluang di ngulu nami di ari sugut sahat tu banwa gicangi mau liati ma di ho ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Di namarlas ni roha hita marningot di hatu tubuh ni Tuhan Yesus ta puji maibana di bagasan puji-pujiata nomor 600 ayat saya mangyut laos di soma tapasahat piliata ima tu kantor pusat tu STT sekolah pedita dohot nang amplop tate ima tu
untuk pesta Natal bersama. Mari demahita. Oh
dua sudah kita. Musik. di julu mahita anon roha mubajalang dinalaho ujung mata ima di pesta di parpunga bodari hita di parnikotan hatu tubuh Tuhan Yesus. Martang yang mahita di manang Yakob pilihan nata pasahat di bagasam bornginon. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut silen honading gandot nasa uli basa na maliutus. Kupasatami masian ilhon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwag na khusus di jolom. Pasu-pasu may jara ramoti asa kuprahasya kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim asal mutadah hami godeng silnikon mitu hami asal girgiri hami mandok mulyati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangido di tangyak day. Ale amanami. Saya pinobadi magwar. Saya Roma harajaun. Saya saut molomoni roham di banotong onsong na di benua gijang. Lehon matuhami sadarihon hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan lamar dosa Tuhan. Unang hami itu gihut kepangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaw, dot hagugo, rodi hasangapon saliling nilileng na. Amen. Mulak mahamu di bagasan damai jalo hamu pasu-pasu na siya Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodak ko Tuhan di batama buhina tuho jala azima rohana midaho. Di depak kon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tuturdim.
Amin. Amin. Oh, sangat. Oh iya. Sik.